tirada ba de. Karong adlaw day guys kay holiday man. So maglimpyo ta sa gawas kay parang malimpyo ang atong gawas para nindutan awon og dili poy an sabitin. Dagko na magud ang sagbot pangit na kay tan-awon sa tong mga mata mao maglimpyo ta para nindot kay tan-awon. Para nga lingaw-lingawan lang pud nato kay holiday man karong adlaw. Kay wala may klase mo wala ni atong lingaw-lingawan para malingaw ta. Maong uban ni ko ninyo guys nga manghilamon ta sa tugkaran sa tong balay kay para maglimpyo. Uban ni ko ninyo guys kay para makatuon pud mo paunsa ninyo limpyuhan inyong balay para dili ta maging pabigat sa tong ginikanan. Maglimpyo gid ta kay para mapuslan pud ta. Nindot pangud na natay matun-an nga trabaho para makatrabaho ta bisan wala sila. So magtrabaho na ta guys kay para madali na lang ni mahuman. Paspas dali kayo na guys kay naka-time lang. Karon nga kabuntagon guys mo na itong buhaton para malingaw-lingaw na to tong kagalingon kay wala man tay lingaw. Wala may klase og ugma na pud guys na poy klase. So magbakana na pud ta klase ani ugma. Daga na pud mga quizzes. So karon sulod-siliton sa nato nga magtrabaho kay para nga ugma maka-focus pud ta sa tong pag-eskwela. Kay ang pag-eskwela guys kinahanglan ginag siyang time para makatuon kay kung dili ka magtuon guys mabagsak kayo sa exam, sa mga quizzes ug sa mga oral recitation. Dili na to kalimtan ang atong kinabuhi bilang isa ka estudyante nga maningkamot gyud ta balag dili ta bright kay para makahuman ta sa atong pag-eskwela. Mahalag kapoy stress ang pag-eskwela padayon lang gihapon kay atong paghago maani ra ginapuhon kay nganuman himo pagpaningkamot maani ra na nimo tungod kay makatrabaho kag tarong puhon. Dili kalisdan sa pagpangitag trabaho tungod kay nakahuman kag eskwela kay karon nga panahon diri sa Pilipinas ang ginapangita kay nakahuman gyud og eskwela. Kay kung dili ka makahuman og eskwela gamay ra gyud ang opportunity mabot sa imuha. Mao misis nako sa mga estudyante diha padayon lang gyapon tag eskwela kapoy man karon or college na ka kapoy man ang pag-eskwela pero hinumdumi nga ang nagpa-eskwela sa imuha wala na kapoy. So padayon lang mao ra to guys. Bye bye.